Number four. Number four. Number four. Update video terbaru dengan mengklik gratis, subscribe, dan lonceng notifikasi gratis. Dan selamat menikmati. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkek salalu tagabuang basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Ulu Kuantan, Lubuak Ambacang, Riau. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkek. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkek sadang barado dalam keadaan sehat-sehat. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Lanjut. Mantap, Mak. Yo, sanak, tampaknyo lah mulai ado kajaran. Mudah-mudahan kajaran kamari, sanak, yo. Nak kandiak, ah. Saba lu, saba, anak kandiak, saba. Ma. Nampak ya? Dirimbek, mambuih kandiak gadang tu. Ha? Dirimbek. Gadang apo? Dirimbek. Gadang dah kaju, eh. Dirimbek apo? Nak cari kandiak ni nah. Eh, ni cik jari lah, baca dulu. Manjek, manjek lah, naik rumah ni. Rumah ni. Rumah ko ni, arek, arek, arek. Balik ni, Bang. Arek, naik rumah, arek, ni budak-budak sekolah ni, arek. Ni, ya, tu terompang. Sini. Sini tanggi. Wai, gadang dunsanak. Wai, gadang dunsanak. Bingung jan dia. Sampai itu jajaknyo bawa dek dia. Nyo miriang ciliangnyo barang, deh. Nyo ciliangnyo barang itu aja, den. Ciliangnyo barang, peknyo babaunyo dia nah, ha, tu ah. Ha, nyo barang, ha, tu ah, tepeknyo nah, ha, tu ah. Ha, tu ah, tepek, ha, tu ah. Nyo barang, pek saruponyo. Nyo lah tede, deh. Ah, nyo barang kandiak nah. Tu dah, deh, anjiang lah nah. Iyo, nyo barang, nyo kandiak nampak. Sikung. Ah, ini lah batang apo ciek dulu di sini lah. Ah, bawa, bawa, bawa.